Ini namanya Bang Pitung. Ya. Dalam film-film silat dulu adalah Pitung, banteng Betawi. Ya. Dulu waktu film Pitung saya jadi encangnya. Lo jadi ponakan gua kurang ajar, gua tempeleng. Yeah. Gua panggil Bang. Mas, ngapain orang Betawi lo panggil Mas? Bang dong. Hah? Gile lo. Bang dong. Bang kek, bung kek. Ah iya, begini Bang Kuang. Gile. Iya. Apa ya? Iya. Betulnya Dik, dalam hal ini ya, kita nih sama-sama main film dulu kan. Kira-kira yang pengalaman yang paling asik gitu Diki rasain gimana? Waktu film apa gitu? Yang paling asik gua rasain sih waktu kita main bersama, Min. Ah, bagaimana? Yang si Pitung itu. Oh, Pitung ya. Seingat aneh sih, ente pertama kali main film situ kan. Ah, betul. Lo jadi encang gua di situ, di umur-umur company sampai lo kencing-kencing ya. Betul nggak? Betul. Itulah kisahnya kayak gitu. Itu sampai sekarang berkesan, Min, sama gue. Lo inget waktu gua apa tadi? Yang kencing-kencing. Kenceng-kenceng. Iya. Yang gua jadi ayam. Iya. Seru ya? Seru. Memang pertama kali kita main film ya. Baru kenal Diki juga tuh ya. Ada yang lebih seru yang di kuburan. Di kuburan gimana, Dik? Coba ceritanya apa? Ini ceritanya begini, syuting itu si Pitung sama pamannya ini lagi ngadepin kuburan si Aisyah. Heeh. Kamera jauh, longsot, matahari udah mau habis. Wow, gitu terus. Saudara almarhum Nawi Ismail kan. Jadi kita semuanya, yuk kamera siap, semua lampu siap, konsentrasi pemain, yuk. Aneh di sini, aneh masih ingat ente sebelah aneh kan? Iya. Wah, kita udah pasang mimik segala macam lah, segala nomor acting Udah dikeluarin. serius habis-habisan. Udah serius habis-habisan nongkrong. Kamera action! Aneh lagi sedih-sedih, bini aneh mati di situ. Aneh dengar suara pelan nih, tapi panjang. Ya Allah, aneh nggak tahu, wallah aneh nggak tahu. Ah, itu bunyi apaan? Ente kentut. Aneh nggak bisa lupa, men.